Ilmu nyoe menjadi mudah bagi orang-orang yang dipersiapkan untuk bahagia ukeue, hana berhalangan, asai na majelis ilmu sabe-sabe hadir. Maka meunyoe uroe nyoe tuboh geutanyoe brat bak tahadir lam majelis ilmu, aneuk geutanyoe pih han item sagai dalam ilmu. Syekh Ramadhan Buti pernah berkata, "Hai aneuk lôn, meunyoe lam tong sampah nyoe bisa iputoe gata keu Allah, lôn pasoe gata lam tong sampah nyoe seulama-lamanya." Tapi troh bak geutanyoe uroe nyoe kon tong sampah. Lheueh duek inoe pajoh bu lom. Hai lheueh inoe siat treuk gata pajoh bu lom. Lheueh duek siat lam majelis ilmu na makan minum. Tapi han ék cit atayat. Han ék taduek siat atayat. Nyan tanda-tanda geutanyoe ureuëng nyang binasa uroe akhirat. Innal ilma la yulhimahu alal as'ida wa yuhrimahu alal asqiya. Ilmu nyoe menjadi mudah bagi orang-orang yang dipersiapkan untuk bahagia ukeue, hana berhalangan, asai na majelis ilmu sabe-sabe hadir. Nyoe umi lôn kalon jadual meunoe ho ka geuseumeubeuet karab peunoh watée. Pih dub nan peunoh watée, geutanyoe berhalangan sabe. Nyan tanda-tanda bahaya. Ha. Payah peugah bak suami, peugah bak aneuk, "Hai nyak, nyoe tapajoh ju lôn, lôn mita amal beuh keu uroe akhirat. Di gata hana tapeujaga lôn singoh watée meuninggai dunia. Bah lôn jak duek-duek siat lam majelis ilmu, adak hana lôn teupeue pih jeuet. Ka 24 jeuem, pulang geutanyoe hana suami i rumoh, keureuja i luwa. Peubuet teusi i rumoh sabe, keulantoe ngon HP ngon TV, nyang keu keudeh jak aju bak tempat-tempat majelis ilmu. Doakan kepada Allah, aneuk-aneuk geutanyoe menjadi manusia-manusia yang mulia di hari akhirat. Maka harôh usahakan didik aneuk agama, ka meucéh jak beuet. Meunyoe ék peubeuet keudroe, peubeuet keudroe i rumoh, maka na tanyoe droe leubeh hana toh. Jak mé bak tempat-tempat kebaikan. Jangan sia-siakan mereka, umi-umi sekalian. Hana soe meudoa keu geutanyoe. Apalagi hidup di akhir-akhir zaman uroe nyoe. Makanya Rasulullah sampaikan, "Wa kullul mu'minina halki." Ada ureuëng mukmin binasa singoh. Hana cara laén untuk selamat ureuëng mukmin. Hana jalan yang kedua. Hana pilihan yang kedua. Pilihannya cuma satu, yaitu ilmu illal alimin. Hadir dalam majelis-majelis ilmu. Yang membedakan satu dengan yang lain, itulah majelis-majelis ilmu.